Nzamc Leiz-Latc. 292 wuov pin. Hnangv nzaangc jieqv oc. Hnangv haaix nor nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc aengx duqv fuqv oc. Mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc nor aengx duqv fuqv oc. 30 zaang, da'yietv yiemc. Yie dorng jienv meih mbuo gorngv naaiv deix waac se yietc zungv buang nyei waac caux zioux nyei waac cuotv daaih doix-diuc wuov zanc meih mbuo yaac zuqc yiem nzaanx yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo yiem wuov deix maanc guoqv mbu'ndongx. Meih mbuo yaac hnamv nzuonx jangx zuqc naaiv deix waac. Da'nyeic yiemc. Meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun ziouc nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix muangx. Ih hnoi yie hatc meih mbuo nyei yietc zungv waac. Da'faam yiemc. Ziouv bun meih mbuo nyei Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo duqv longx. Hnangv loz wuov nor, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix korv-lienh meih mbuo. Ninh oix siou meih mbuo, dongh ninh bun nzaanx yiem maanc fingx mbu'ndongx nyei mienh nzuonx daaih gapv zunv. Da'feix yiemc. Maiv gunv meih mbuo zuqc nzaanx mingh yiem lungh ndiev gauh go jiex nyei dorngx, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix yiem wuov siou zunv dorh meih mbuo nzuonx daaih. Da'hmz yiemc. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix dorh meih mbuo bieqc mingh yiem zinh ndaangc benx meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung, yaac oix bun meih mbuo duqv gauh longx jiex benx meih mbuo nyei ganh gauh hiaangx meih mbuo nyei ong-taaix. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix jamv meih mbuo caux meih mbuo nyei fun-faqv nyei hnyouv, bun meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Da'cietv yiemc. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix bun meih mbuo nyei win-wangv, dongh dorh meih mbuo zoux doqc meih mbuo wuov deix, zuqc naaiv deix yietc zungv zioux nyei waac. Da'betv yiemc. Meih mbuo aengx oix nzuonx daaih muangx Ziouv yaac ei nzengc yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei yietc zungv lingc. Da'juov yiemc. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix bun meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong duqv longx, bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, duqv saeng-kuv camv, bun ndau cuotv gaeng-zuangx longx. Ziouv aengx oix a'hneiv meih mbuo, bun meih mbuo duqv longx hnangv ninh a'hneiv meih mbuo nyei ong-taaix nor. Da'ziepc yiemc. Ninh hnangv naaiv zoux se gorngv meih mbuo muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac ei jienv naaiv buoqv leiz-latc sou fiev jienv nyei leiz-latc caux lingc yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. 11 yiemc. Yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei leiz-latc se maiv zeiz weic meih mbuo aqv. Jiex ndaangc yaac maiv zeiz leih meih mbuo go. 12 yiemc. Se maiv zeiz yiem gu'nguaaic lungh meih mbuo ziouc gorngv, Haaix dauh oix faaux lungh tengx yie mbuo zorqv njiec aengx zunh bun yie mbuo muangx yaac ei jienv zoux? 13 yiemc. Naaiv deix eix leiz yaac maiv zeiz yiem wuov ngaanc ziqc koiv ziouc oix zuqc naaic, Haaix dauh oix jiez koiv mingh tengx yie mbuo zorqv daaih aengx zunh mbuox yie mbuo muangx yaac ei jienv zoux? 14 yiemc. Wuov deix leiz-latc caux meih mbuo yiem naaiv zungv yiem meih mbuo nyei nzuih yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv, weic bun meih mbuo ei jienv zoux. 15 yiemc. Mangc maah! Yie ih hnoi bun meih mbuo maaih qangx ginv oix maaih maengc ziangh fai daic, duqv longx fai duqv ciouv. 16 yiemc. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, dongh yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei waac, hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yangh ninh nyei doz, gan longx ninh nyei doz-leiz caux lingc caux leiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv yaac hiaangx jienv faaux. Meih mbuo duqv bieqc mingh yiem jienv oix benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung. Wuov zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo. 17 yiemc. Mv baac se gorngv meih mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx, Ziouv ziouc zuqc nduov mingh fu-sux zaangc nyieqc nyei zienh. 18 yiemc. Ih hnoi yie mengh mengh nyei zunh mbuox meih mbuo, meih mbuo Ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Meih mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih, bieqc oix benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung. Meih mbuo maiv duqv yangh ziangh lauh. 19 yiemc. Yie ih hnoi heuc lungh caux ndau tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Yie bun meih mbuo maaih qangx ginv. Oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai zuqc zioux. Ih zanc oix zuqc ginv meih mbuo oix duqv ziangh jienv weic bun meih mbuo nyei zeiv-fun haih duqv ziangh jienv. 20. Yaac hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, kaux wuonv ninh. Hnangv naaic meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv houv jienv oix bun meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Tov meih mbuo tengx yie longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tov meih mbuo tengx chia sẻ, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo maaih cong-mengh doqc sou zieqv nzaangc oc.